enda dalam Epipani kita membuka kunci gereja. Ateku mereken sada apresiasi lebe man bandu kerna kekelengen kami perpulungen GBKP Lampung. Aku jujur saja, selama aku nggeluh, selama aku jadi pendeta, enda denga acara buka kunci si meriah nakal. Tepuk tangan lebe bandu. Langkom lit aku tah 85 kali ah mengket gereja. Sekalenda lain kuakap jonggarana, begelah. Lain perketuna gulene sekalenda. Aku grogi aku terendu, aku lo enggo pernah alo-alo ka pake serine, maka ndai ndarat enggo kuakap mesera. Bagi si nggir-nggir kuak tiwan kue. Lo enggo lit biasana ngalo-ngalo ketua moderamen enda sekalenda. Atak ka aku Bupati Lampung ka. Kuak, kan didiskusiku das motor ku. Nah, siapa ingkar lebe si ban ku teruh e? Lah ka enggo ita JR ningku karas nora. Kami pe grogi ya, sotandu. Lah ka enggo bage, maka bujur melala ini semacam etah kami tanda keleng atendu man gerejanta, maka sehat-sehat kam kerna perpulungen. Aku tah gua gia tendindu anak Lampung enda lau kutah, tah kanam-kanam nge kita merana pe piga-piga bulan si lewat si buatken nin pagi sada ninta, cing, lebih asa si pindo kita ndai buatndu bage ma. Kam pe ngelaini ka ngena. Si pindo ketek berendu galang bage, maka biar aku percayakan Tuhan kang sekali tergalangen ban bandu, begelah. Duganku bage, karena idah cara kerja Tuhan yang agak unik melalui kam teman-teman kami Lampung. Ternyata Tuhan mungkin punya rencana jauh lebih besar bandu. Aku dengan perkembangan kampus ITERA enda duganku kam akan dipersiapkan Tuhan juga untuk mempersiapkan GBKP akan berperan secara nasional menuju Indonesia Emas 2045. Jangan-jangan kam ate Dibata mempersiapkan generasi mudata untuk bermain di kancah internasional. Banci jadi, mege kin, tah sekali teraksang bangunndu pe asrama pemuda jenda. Gelah jenda anakta enda kerina si bimbing kos, si persiapken ia supaya punya peluang berkancah internasional. Saja bas kesempatan enda, ate kami sekaligus membahas kata Dibata, tapi ngapresiasi perjuanganndu kerina kekelengen kami, ya. Kusungkun ndai pandita tah tahun pijang pajak GBKP Lampung enda pendeta ningku ndai man pandita agi kami Sembiring mergana sekitar tahun 1984 nina mikin rempet talang mataku. Tahun enda bena-benana 2025, si ujungi 2024, berarti peristiwa e terjadi 40 tahun si lewat. Pas kal bagi bangsa Israel, ndarat Mesir nari 40 tahun seh tanah perpadanan. Sekalenda me masuk tanah perjanjian e, bagaimana maksudnya? Iya ya, banci jadi mbue penderitanndu tengah dalan, tah gua gia perdalanndu 40 tahun enda, si jelas hari ini kita memasuki tanah perjanjian. Janah bas tanah perjanjian ini lit sura-sura Dibata, teman. Luar biasa je sura-sura Tuhan. Kubegi ndai 63 juta nari kurang utangta. Duganku lengkapi Tuhan kam kari ngelunasi utang tergalangen. Lengkapina kam kari ngelunasi utang tergalangen. Karena GBKP ini sebenarnya berdiri dari empat pilar, empat pilar pertumbuhan gereja-gereja Protestan atau gereja-gereja Reform. Aku mencatat empat identitas gereja Protestan. Si pertama lebe, mbangun kiniteken, mbangun pemeteh, mbangun kesehatan, mbangun ekonomi rakyat. Aku membacanya dari tulisan Johannes Calvin dan kulihat data-data di Belanda yang dibangun oleh Zending, empat identitas GBKP enda, janah piga-piga enggo bandu, lit denga kuakap, banci denga si terusken. Si pertama lebe kiniteken, pemeteh, kesehatan, ras kesejahteraan. Perdiatekenndu pagi, enda me kerna si ibangun oleh Zending. Adi berkat kam Medan nari ku Kabanjahe, GBKP Sibolangit, Masehi Sibolangit, Puskesmas Sibolangit, Pajak Sibolangit. Seh kam Berastagi, GBKP Berastagi Kota, Masehi Berastagi, Puskesmas Berastagi, deher kantor Polsek, Pajak Berastagi. Seh kam Kabanjahe Kota, Kabanjahe Kota, Masehi 3, 5, rumah sakit, Pajak Kabanjahe. GBKP Asrama Kodim dengan Masehi 1 dan 3, Rumah Sakit Umum Pajak Kabanjahe. GBKP Simpang Enam dengan SMA, SMP GBKP, Rumah Sakit Pajak GBKP. Lawes kam ku Peria-ria, GBKP Peria-ria, Masehi Peria-ria, Pajak Peria-ria, Penen Gunung Meriah, dan Rumah Sakit Gunung Meriah. Lawes kam ku Padang Bulan, GBKP kilometer 7, SD kilometer 7, Medan Deli Tua dengan Masehi Deli Tua, pajak dan rumah sakit. Identitas GBKP dibangun dalam empat pilar. Kiniteken, pemeteh, kesehatan, ersen. Hebat kak ndue. Jadi GBKP enda harus tek, jago ka sekolahna, sehat mburni ka jelmana, mbue ka senna. Em dahin GBKP Lampung, enggo piga si kerja ye. Gerejana enggo. Dibege sekali pendidikan lagi tugas kita. Lit kam piga-piga jenda orang tua kami dosen. Maka sekali kesehatan kam mungkin akan perlu kita bangun klinik, kalaupun kecil-kecilan i lokasi gereja tena. Maka mungkin pusat-pusat training, pusdiklat pengembangan ekonomi kemasyarakatan. Tentu enda jadi PR yang sangat besar man banta. Untuk memang Paulus enda ngelaini ka kinusur. La masuk akal. Sanga ia menderita usur ia mpegegehi kalak bage. Di kita biasana kalak Karo kuakin kapndu, terbantang bage. Sanga siakap latih e ka kita penahangi dahin kalak. Sanga kita mberat e ka usur dahinta penahangi kalak. Sanga kita tersiksa justru kita membebaskan orang lain. Ada apa ini? Enda kan sada pola hidup yang tak masuk akal bage. La masuk akal e, mesera ndaramisa jelma nggit bagi Paulus enda maka Paulus enda pe lain ka nge enda jong garana, gua maka bagi lit jelma bagena. Kai nge enda rahasiana? Sanga kita mesera e ka siakap nggerak nampati, sanga berat e. Janah Yesus pe pernah melasken sada e. Nabi-nabi pun sering mengucapkan ini. Tampaknya Alkitab memberi kita sebuah tawaran berpikir yang tidak sama dengan apa yang dianggap manusia sebagai kenormalan. Ketuahen kalak si merdang alu ngamburken iluh nina. Sebab ersurak me pagi tendina sanga rani nina. Em kalak si la merhat kal e, kalak Karo dibanci merdang enda ula kami latihsa, kalak e min gula mehen kita ndat persentase tinggi. Kalak min si erbintuas kita min ngalo, bage. Itu pola pikir manajemen ekonomi pe bage, dengan modal sekecil-kecilnya mendapatkan untung sembelgah-belgahnya. Bage. Ma e kin prinsip ekonomi. Sementara Paulus beda carana rukur. Uga nge enda cara rukur Paulus enda teku. Ega gua kin pengalamanndu, terban nge erban mehuli sanga siakap latih e. Gua kin pengalamanndu ya. Gelah are kari kita berkat. Terban nge erban bujur sanga kita tokohi kalak e. Terban nge kapndu cidem sanga, aku enda dahndu, urimen paksana e maka tahndu, denga kal kumat urimku. Pas kita acara mengket gereja enda, tah gua ka kin pe rempet mesui kal ipenku sanga kita mengket enda tahndu. Idah nora kuakap sambar ukurku, ayoku mege, peka ka kuakap ia, kusik-kusik ia ras kam pipi ge tukur kena ka obat. Langa ngadi ipenku e, tapi arus aku khotbah. Biasana di kumat ipenta mejin siakap kerina jelma e. Sinen sekali guang cara Kesah Si Badia makeken aku sanga urimen e maka tahndu. Dan aku akan coba, urimku tidak akan berkuasa atas mentalku. Paulus, ia melakukan kebaikan ketika dia juga mengalami keburukan. Salah sada pola berpikir yang sangat unik, ternyata Paulus tidak bisa ditahan kebaikannya oleh situasi yang kurang baik. Piga-piga catatan si pernah kubaca tentang tulisan Paulus. Bahkan dia memberi statement kepada tentara Roma nina bagenda, "Sibuk kal kena menjaraken dagingku, tapi aku kalak bebas." Ih, gila ini ya. "Sibuk kal kena menjaraken dagingku, tapi aku kalak bebas." Paulus memiliki kemampuan atau kecerdasan spiritual yang bisa mengubah makna dari sebuah situasi. Paulus bisa memberikan rasa baru terhadap bentuk-bentuk kehidupannya. Ternyata rasa tidak ditentukan oleh situasi, karena rasa diciptakan oleh konsep berpikir. Kebahagiaan tidak ditentukan oleh perilaku orang luar terhadap diri kita, karena kebahagiaan umumnya datang dari jiwa, jiwa kita sendiri. E maka adi lit denga kam temanku jenda si pulung enda kalak nentuken kemalemen atendu. Jangan-jangan hari ini jawabnya. Adi kalak nentuken kemalemen ateta, berarti kita sangat berpotensi menderita, sebab situhuna tendindu la kam si mada, tapi bas kalak e remotna. Lit kap kita perpulungen enda dahndu takalta nceleket bas dagingta, remotna bas tan kalak. Cirem si bana nakahna cirem ka ita, bendil si bana nakahna bendil ka kita, si bana nakah tawana tawa ka ita, si bana nakah megelutna megelut ka ita, dahndu rugi kal bage jadi jelma takal nceleket bas daging, kontrolna bas kalak e. Kam lit nge bage? Iya, ya. Dan itu yang perlu kita sadari hari ini. Iblis gak tuh kak dia kam sadar. Sadar itu adalah kemerdekaan sejati. Orang-orang yang tidak sadar itu, itu sarapan iblis kin, sebab pantangan iblis kel lit jelma sadar, adi sadar kam, etahndu ngelakken iblis. E maka iblis sor kal ia adi la kam sadar-sadar. Ya, ya. Sadar itu adalah penjara tertinggi. Kesadaran adalah kemerdekaan sejati. Pinakit pe bage. Adi lit pinakitndu, la ia sor kam sadar. Adi sadar kam, pengadindu. Penyakit itu kan gitu ya, penyakit itu kan butuh makanan juga, butuh asupan dia. E maka pinakit enda taruhkenna usur pantangenndu bage. Pinakit enda nandu pantangen ka kak usur ia si sorna, nandu gia pagi. Kalak sakit gula merat kal man durin. Seh merat. Kalak si tinggi kolesterolna sor kal ia manggang B1 B2. Jago ka kin pinakit enda, apa ya, ia pe lit nge nakanna. Adi si bere reh gelangna pinakit. Biasana pinakit nakanna kal pikiran negatif, stres, pergelut, perate-ate. Enam nakan pinakit, e maka adi lit si bage bas kam, selamatlah, asuhindu pinakitndu dengan sukses. Selamatlah orang-orang si bagenda karakterna, karena memang paksana kal asuhindu si la perlu bas dagingndu. Oke ya. Asal pengadindu e kerina, mate pinakit ah ndai, maka la ia sor ngenen kam. E maka pinakit enda taruhina usur dalanna, gelah ia leket bas dagingndu ena. Memang pinakit enda bage ka kin ia kin. Sakit hati itu kan harus dikasih asupan pikiran negatif. E maka rasa sakit hati itu supaya dia bertahan lama, taruhina usur ku lebe matandu salah kalak, kekurangan teman, ranan-ranan meser, salah bibi bengkila, lepak mama ras mami, kekurangan pasangan. Usur taruhina, sebab kebutuhan pinakit sedena. Maka pagi, adi taruhi si ndai sedelap kerina man bandu, berarti bas dagingndu lit pinakit yang membutuhkan asupan itu. Lit kam je temanku pet kal ngenen salah teman? Berarti lit pinakitndu, ena kin nakanna. Kam lit jenda teman-teman sor kal kam pegalang-galang kekurangan kalak? Lit pinakitndu, ena kin nakanna. E maka daramina usur dalan pegalang salah kalak bage. Tandana kam sehat, si bage la dia atendu, lit pe kurang teman la bandu masalah, tanda sehat. Asal enggo mulai kam perimberat pegalangsa, berarti lit pinakit bas dagingndu mindo. Ah, ndai pemindonna. Masih angkat nge kita? Ya, ya, ya. Enggo jelas kal kuakap. Asal pagi merat kam pegalang hal-hal negatif, berarti dagingndu si mindo e, lit bas si mesuindu butuh asupan makanan. Dan asupan makanan dari semua rasa sakit adalah pikiran negatif. Paulus angkane, la ia sempat ngasuhi pinakit enda bas penjara ia. Adi kuukurken kari kurang kalak, pinakitku enda reh galangna, ila aku sempat nina, maka pikiran positif mainkenna. Penjara nari kapndu ia mpegegehi jelma. Enda berekenna surat man kuta Epesus. Pegegehina perpulungen Epesus, dari penjara yang sama, kirimna surat man perpulungen Pilipi. Meriahlah akapndu katawari paksa pe. Sekali nari kukataken meriahlah nina. Ia penjara e. Secara fakta, la lit dalanna ia meriah ukur, secara situasi dia sedang tertekan. Tetapi dia bisa menyetel isi otakna, bahwa fakta tidak wajib memberi makna. Yang memberi makna total teknik kita berpikir, apapun ceritanya. E maka dilik nge kam temanku anak Lampung enda, situasi pengendali hidupndu, kemungkinan asa mate mesera kam mejuah-juah karena situasi berubah setiap saat. Tapi jika kam mampu mengendalikan mental, maka perubahan situasi bisa ditanggapi oleh mental dengan benar 24 jam. Kira-kira gitu. Makanya nina Paulus, milikilah hati dan pikiran Kristus, karena Kristus stabil, zaman enda me la stabil. Kam mendengar istilah VUCA, volatility, uncertainty, complexity, dan ambiguity. Doni enda sangat digoncang sekarang oleh empat statement enda. Volatility itu adalah sebuah goncangan, gelombang besar yang sangat menggejala secara universal. La mereken kode, rempet-rempet ia reh, bagi tsunami rempet, la iangka terjadi perubahan besar-besaran, kita tidak paham. Tading tata gereja enda coba perubahan zaman enda, langa ita rukur enggo ka reh. Jadi denga kita sidang tambah ka persoalan, langa buat keputusan reh masalah, dan sebagainya. Kalah kita, cepat sekali dunia ini berubah. Bage. Serbut, la teh ja benana, la teh ja tampukna. Arahnya pun tak jelas, ku kiri, ku kanan, la siteh ku ja gundari perlawesna doni enda. Adi pemeteh katandu bas Google, kai pe dayaken kalak gundari bas, ise empuna la jelas, si penting dayaken bage. Dan setiap statement punya wajah mendua, punya makna ganda. Banci jadi kebenaran juga punya makna ganda, negatif pun memiliki makna ganda. Tengah-tengah perubahan yang begitu cepat, lenga sambar tata gereja, lenga kam sempat sidang ngawan, enggo tambah kasus bage. Lenga ita rukur enggo ganti persoalan. Lenga ita erbelas pe, ninta enggo reh ka tole bage. Begitu cepatnya dunia ini. E maka adi bereaksi kita terhadap kecepatan dunia, maka kita menjadi pribadi yang benar-benar digoreng-goreng ke sada kemari oleh sistem perubahan. Jago Paulus, pondasi imannya sangat kuat di dalam Kristus. Kai pe si jadi, tek ia, maka adi Tuhan erdahin, tidak akan pernah membawa malapetaka, kalaupun mungkin sakit. Aku la padah Tuhan Yesus, produser bintang film India saja sora aku bage. Uga pe medatena anak muda, endingna gua kal pe menang bage. Enggo adi bintang film pe bage kak ndu endingna, Dibata me pasti lebih mantap endingna. Bahkan film mahal terpaksa kin ngeri banditna maka mahal gelar anak muda e galar. Enggo adi banditna pe bencong, anak mudana pe lo mahal bayarna. E maka adi mbue persoalanndu jenda, berarti filmta enda film mahal. Mungkin sebab persoalan yang mau diselesaikan berat. Nindu gia film-film action Amerika ya, ketika kasus makin berat itu ditangani, rega film e pe mahal. Contoh film Tom Cruise, Mission Impossible 1, 2, 3, 4. La kin lit je serpang luah pe. E maka bintang filmna pe mahal igelari sebab dia berhubungan dengan masalah berat. Aku pernah cerita bage man bapangku, "Ih, latih pe jadi moderamen enda, Pak. Melala kal persoalan, Pak," ningku. Enggo adi kerupuk jangek nge man panganen, longko dilo Dibata tongat, ningku. Uga kin bagenda bapa ngajarken tiku ka pe. Si atak ndai ngapuli parapna ka kulihi. Adi kerupuk jangek nge man panganen, longko ban Dibata jadi serayanna. Ban batu kerikil e nge man ngat-ngatan mangka ongko je, nina. Maka kam pe bage nge perpulungenku. Ban galang enda misi GBKP enda maka kam jadi jematna. Adi la lit misina gereja GBKP enda, la kam jadi anggotana, darat tah kam. Darami gerejandu si la ersoal. Kita jadi GBKP karena misi kita besar. E maka galang persoalanta. Jelma si banci naik titelna dah nur kita ngereh galangna persoalan dungina. Jadi sarjana ita kita kena bereken sampel kasus jadi studindu. Adi jadi master kam, tambahi ka telu alat berpikirndu si serbut-serbut. Kombinasi enda ras dampakna ku joh bage. Adi muat doktor kam, tambah ka persoalan. Reh galangna persoalanndu, reh tinggina titelndu. E maka adi la atendu ersoal, anak TK nge kam lalap. Bage adi anak TK dahndu si medate-medate, je usur bere, lontong, tahu. La kin man berenken si piher-piher man kalak si tendina la erpengalaman. E maka di Lampung enda bere Dibata bandu melala soal nandangi PhD spiritual nge kam, gelah. Nandangi doktor spiritual gitu. E maka iajari kin kita usur bergumul gitu, bergumul. Sampai kari pergumulan enda menjadi sebuah keindahan man banta. Memang kalak si punya skill dalam spiritual, persoalan e lanai bo jadi birawanen, e kap maka peselancar air ah, dara Minang ombak galang, mesti la beluh erlanging maka birawanen ngenen ombak. Lang peselancar ah dahndu, berselancar di atas ketidakmungkinan, bage. Sori ombak e galang. E maka adi lit kam jenda mbiar usur gedap, kurang erlangi nge kam. Ntah biak kambing. Biak kambing enda lo padah lebe gedap, kena gembura pe mencret. Adi kambing enda, ur, najah, pret, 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 najah enda. Adi peselancar dahndu, 5 meter ombak enggo mantap. Nina, sedap nari sekali nina. Kita selalu sidah ombak enggo birawanen, bage. Tentu kita yang menguji ya, semakin besar ombakndu, puji Tuhan lah. Puji Tuhan. Setiap persoalan itu adalah imunisasi bagi kita secara spiritual. Setiap masalah itu adalah imunisasi. Aku masa-masa Covid ndai bage me aku menafsirkan persoalan. Tambar Covid dahndu Covid kang mungkin isuntikkan kak Covid ka banta buat serum ah kan virus yang diperlemah, suntikkan ku bas. Gelah masuk ku dagingta enda Covid ndai segera yang diperlemah. Gelah reh pagi Covid asli enggo tandai dagingta enda bage. E maka adi lit pagi persoalanndu, puji Tuhan, itu vaksin. Ntah lit kam jenda pernanden perbapan enggo mulai urak-urak uang masukndu. Puji Tuhan, itu vaksin, gelah nca kam pagi pensiun, enggo biasa la ersen. Itu vaksin. Ntah lit kam usur jenda parap bulangenndu kam Moria. Puji Tuhan, itu vaksin. Gelah mbalu kam pagi lanai atendu mesuisa. Kasar-kasar nange. Kira-kira begitu. Tah lit ka kam jenda pertua diaken pamana. Oh, usur jabapi perpulungen e kita sangat aktif dengan, enggak apa-apa, puji Tuhan, vaksin. Gelah sanga emeritus pe pagi kita, lanai ka tenahken kalak usur sidang. Enggo ita semal bage pamana, lanai ita sakit. Aku pe bage. Kupelajar-pelajari diringku, coba adi la ka kupelajari diringku, semal ka jadi moderamen, cepagi lanai la ka diate kalak, mate rempet. Longor enda galang biayana ningku. Dan itu semua harus kita tanggapi dengan teknik yang cepat, dengan cara yang tepat. Oke, mari kita lihat apa nasihat Paulus. Tulisan Paulus man perpulungen Epesus enda ditulis kira-kira tahun 60 sampai 61 kenca Yesus tubuh dari penjara Roma. Dari penjara itu, Paulus sebenarnya sadar betul bahwa jemaatnya di luar sana dipengaruhi oleh beberapa aspek. Perpulungen Epesus enda kuta kitik, tapi i je berkecamuk kal, apa ya, tinggi peran Dewi Artemis, dewa kesuburan. Kuakap Indonesia lit piga-piga ingan bagenda. Tek denga ia Dewi Kesuburen e. Erlua-lua je dahinna, tek ia maka erbanca ndeher rejeki nina tah. Otak si kai nge nde pe la kuteh Indonesia enda maka lit kuta bahwa berbuat mesum itu diberkati dewa. Enda agama mitos. Kayak agama nggak masuk akal ya. Di Indonesia masih banyak begitu. La make akal budi dalam beriman. I Pulau Jawa 2004 ndai pe lit kang bage, gempa bumi Jogja. Ce reh dukun, dukun enda enggo kuakap kurang-kurang omsetna, goreng-gorengna otak kalak bodoh. Reh nina, "Kumat Nyi Roro Kidul," nina. Kenapa kumat Nyi Roro Kidul? Sebab pedarat Presiden Jokowi undang-undang anti pornografi, maka diberu lanai banci pakai kaos kutang. Megelut Nyi Roro Kidul sebab ia usur pakai bikini. Megelut Nyi Roro Kidul goncang-goncangna pantai Laut Selatan. Maka jadi gempar, tsunami. Tek ka si longor bage, begitu ia. Enggak masuk akal. Guam bage otak kalak Indonesia enda kap. Undang-undang ITE nge pedarat presiden gelah ola nai lit pemerkosaan janah diberu berpakaian sopan. Ditafsirkan erbanca kitik ukur Nyi Roro Kidul. Gua nari me kap ndu bage. Lanai kal kap kuangka bage otak bangsa enda. Nce pinakit kalak e pe gundari manfaatken jadi bisnis, ndarat kakakndu bas Facebook. Bocah kecil bertelur naka. Ipoto ka kerina, viral kakakndu ka bocah bertelur ndai. Enggo poto-poto si moto sa ndai melala dat sen. Kepeken bocah ndai kena kanker nge. Ih, bage me kakndu otak jelma gundari, penderitaan kalak e ipemanfaatken dengan segala cara. Bage-bage me kualitas bangsa tena. Menambahi makna-makna negatif. Untung kita punya Paulus. Di tengah perkembangan sistem berpikir yang ditawarkan oleh para penyembah Dewi Artemis yang sedikit pun tak masuk akal, i jenda me reh Paulus. Ula kam tergoda, teman. Pake akal budi, sebab Dibata si sembah kita la bage nina. Aku meneliti kelemahan perpulungen Epesus, semuanya itu adalah agama tahyul. Dewi Artemis pun diasumsikan sebagai dewa, dewi yang memberi kesuburan. Dewi Artemis diasumsikan sebagai dewi perate-ate seh maka man sogoken. Dewi Artemis diasumsikan akan memberi berkat jika kita memberi, apa ya, semacam sesajen. Coba garis bawahindu kata-kataku, diasumsikan. Maka perpulungen Epesus hampir 80% hidupnya semua dari asumsi. Iasumsiken bego, iasumsiken bagenda, iasumsiken bagenda. Jadi perilakunya pun perilaku ada sebuah reaktif terhadap, reaksi terhadap asumsi. Manusia kan penderitaannya hampir 80% dikendalikan oleh asumsinya, tafsiranta terhadap kalak. Anak enda uga pe la beres e ninta. Sitandai pe lenga, tapi asumsita la ia beres. E maka potongan ayota pe natap ia minter la beres bage. Anak ndai lenga bo siteh beres tah lang, tapi karena asumsi kita la beres, ayonta minter la beres. Tes dugia pagi. Ise kita rukur gulut, ise kita rukur negatif, dalam hitungan detik, ayota rempet mejin lima kali lipat. Man bandu pernanden, di pagi jungutindu tendu perbulangenndu, ope denga jungutindu, periksa, verifikasi pagi lebe bas kaca. Berapa persen menurun cantiknya wajahndu sebelum isakkenndu kalak e? Labo kenca ya. Sebelum, lenga sibelasken mis lebih kal mejinta. Oke. Ngeri ya. Begitulah. Paulus menyadari ini, maka berekenna nasihat man perpulungen Epesus. I bas kutandu enda bertebaran agama yang tak masuk akal. Sebuah asumsi yang dibangun menjadi pondasi beragama tidak pernah sebagai kebenaran. Biasanya orang-orang yang hidup menciptakan asumsi terhadap dewa akan juga menciptakan asumsi-asumsi negatif terhadap sesamanya. E maka erlumba kalak enda, apa ya, semacam menciptakan agama baru. Labo Dibata si sembahna, tapi kebiaren nang si irumuskenna menjadi semacam tata dasar yayasan, tata dasar gereja, bage. Birawan-birawan nang irumuskenna dungna e ka pajohna bage. Mengeri kak du jelma enda, ia kan tempat Dibatana, ia ka erban tata gerejana, ia ka je kerina. Maka ia ka birawanen bage, bage kalak Epesus enda menciptakan Allah untuk menutupi rasa khawatirnya, dan itu sama saja agama kebohongan. E gia nungkun aku bandu, kam pernah kang lit bage nambur-namburi birawandu bandu peraturen i rumah? Kami arah Tanjung Baru Salik sada runggun bage. Permata la banci PA malam Minggu nina. Harus wari Minggu mulih gereja jam-jam 11 nina. Sok kena Permata ena di PA bahaya. Kawin lari kena kera-kerina nina. Bage me nina Mamre. Anakna ndai la boleh kawin lari. Iang nai Permata bage. Piah enggo ia birawanan sebab iang nai mperagaken sede. E maka nambur-namburi birawanna, ciptakenna keputusan melalui sidang runggun, maka Permata la banci PA berngi-berngi. Iang nai kiamken anak kalak tiap PA. E kak bahayana gutul enda, maka tiap lit kalak si mengulang kesalahenta, kita nge enda birawanen bage, kalak e roh lat-lat, renda keke birawanen e. Pernah ka ngalamindu, kita nggutul, Nce sidah kalak si mirip ras kita gutulna, kita birawanen. Lang ita lo ndai kita tena. Ya, sang anak perana, bage kencang ling anak. Nah. Teman, sebab gutulndu e akan bangkit kembali melalui kelemahan orang lain satu masa. E maka jelma si gutul gundari, pudi metua e pagi lebih kal birawanna, sebab gutulndu e pagi Apai kam jenda beluh erbual? Pasti ngeneni si pe la kam teh. Menyusun teknik erbual gelah ola teh kalak. Semakin rapi teknikndu erbual, semakin rapi ngerana. Engkai? Sebab kam bage. Ini adalah sumber penderitaan hari ini dan akan memiliki bunga deposito jauh lebih besar. Pernah penulis pemazmur, "Sangap kalak bujur, tenang pagi kam nggeluh pudi metua," nina.